Jisu vi we, kenei se pete kelhou shürei we. Tsiedo Jisu Khrista rüsuotalie vorkeba pete, u kenei se pete kelhou lashüya. Therie nu a ketho dieu phrelie di nko sede kelie chülietuo. Hare, tsali kesa puo chüpie Jihova ki shücie. Kelipie Jihova ki shülie kijü pete. Kelipie Jihova ki shülie, puo za tshelie. Tei kesonhie puo kelakelie pesishü ba zolie. Therie nu nko keze, A la mo Khrista la, Khrista la nu zo zü tsali hau pete keze kelelietuo. Pete keze sie thalie di, tsali khu 419, Jisu a ki kevor ze hau kelilietuo me. No rei kenei ketho menguya ro, Jisu ki vorliecie, puo n meliewa lho. Jisu pelelie ro mha pete rei n vie zo. Kerükrietho, kemesatho, kekuotho mu mha pete sekeba, hieko Kepenuopfü Jihova. Hieko n za tsheya, n za pie sieshüya, n rüsuoya, mu n za kieya we. Kelikelietuoi, miapuorei n mhie di kenei ketho khapie hie tsülie kenjü. N rübei kenei ketho khapie hie tsüshüya. Mu n pelekelie geinu, mha kevi pete se di hie vie chülieyakecü, kelikelietuoi hie phra kesa laya, mu rükra kesa la di n tsheya we. Tsiedo kerüsuo tei hau nu hieko n thezieya. Theja puorei kekreikreikecü teisonhie vor hie tso bayakecü hakoha rükra di hie n za tsheya we. Chü mo kitsa tie se morosuokecü thejau zo shierei, ruopfü kitsa tie zo shierei, thenu nu zo shierei, keperokecüu nu zo shierei Niepuu no hie tsopfhüu si di no japie hie tsüshüya. N theja hie kelhou nu, kengu zo shierei, ngukemo zo shierei hie n theja hakoha le kesa la di n tsheya we, mha pete n kinu vorya we Niepuu. Tsiedo hieko haki ha vor di n kemesa kerüsuo kinu n rüsuokebako zo shierei, huomia kitiekinu nunu, online nunu kerüsuo nu kepekro batuo. Huomia rüve rei chütuo di u ba nunu kerüsuo nu kepekro ba mo kishi. Tsiedo Niepuu no hiemia puopuo kecü rüchü kesa lashücie, hie ruopfü chü perhei lashücie, hie tsopfhüu sidi no hie rüchü kesa lashü bicie. Hie tha, hie tsopfhü mu hie se morosuokecü süha kekrei phre. Hie tiedie nunu pulie mo zo shierei no hie tsopfhüu sidi hie melou, hie nu ngu ba. Süla Niepuu no hie tsopfhüu sidi tsiedo hieko mia puopuo kecü rüchü kesa bishücie. Hie donu mia kropuo kechükenyü chü di kemezhie di, morei u pie mesi di vor kepele krotho ze di kepekrolie mokecü rei ba, no tsiedo zo shierei kerüli khapie uko mia puopuo kecü tsüshücie. Uko bu nu n za kiekelie geinu kerüli chü phou kitsatie zo shierei, mu thenu nu zo shierei n geinu rülikelie chücie. Hieko cha vorkecü mhie di, hie donu kechükenyü chü vorkecüko rei Niepuu mia kropuo u thekie menuolie di, vi shürho lalie di la vor hieko keze kekrotho lakeba hako ha la rei kethezie n tsüshüya. Hie chashüya mu sü ze di no hie kecha rei chüpie hie tsüshüyakecü hako ha rei rükra di n thezieya we. Tsiedo Niepuu, chü phou kitsatie zo kemo huomia u kere, u pie mesi di, hakiya zo shierei, mu kitiekinu nu zo shierei, Niepuu kerüsuo nu kepekro ba liro no, hiemia puopuo kecü tsopfhü va phishücie. Hieko mia kropuo tsiedo Niepuu kehou sü chü di thepfuko krotho keze di Niepuu kedi Dimapur nu Town Baptist Church nunu n zhapu chütuo u rüve chü tuoshüte, Niepuu no japie krotho hau ha rei tsüshü di uko bu rei kedi zhapu chükecü nu n theja rei ngulie, n theja rei lelie, mu mia bu rei uko zhapu geinu u chü kethepfu lalie di uko bu uko phere rüveko rei chükhrielie di la khorkelie chücie. Hieko tsie teiu nu Niepuu, haki ha hieko hie nei se di keze n thezie di kepekro ba, derei Niepuu hie khie mu hie sieza no chükeba Manipur nu Niepuu mia kekra zo shierei Niepuu, u ki u lie u kru pekakowa sizo kemo, kerüsuokiko rei pekakowa ze di Niepuu, hieko mhie di haki hanu, Niepuu hieko n rüsuokeba tuoi Niepuu, vo u ra, n rüsuolie rekecü, kekrotholie rekecü sikecü rei ze kese ba, Niepuu no japie hie Manipur nu kemengakeba, kemezhiekeba, kecü ketsopfü ze kesekeba, Niepuu kepelemiako zo shierei khruohishücie. Kemezhiekeba hako ha rei khruohishücie. Mu thie dioba tei hau nu zo shierei Niepuu no n kevi kekuo, n kezha, n kekhrie, n nune hau ha rei khapie uko mia puopuo kecü tsü kesa lashücie. Manipur nu tsie kevükeba hau nu no n healing hau ha se vorshücie di hie chaya we. Sizo kemo Niepuu, natural calamities hako ha la rei Niepuu themia kemezhiekeba, mha thekewa, mha pekakewa, kechükenyü thepe hako ha rei ze kese di themia kemezhiekeba hako ha pete zo shierei no tsiedo rükra di mia puopuo kecü va phishücie. Niepuu tsiedo hieko keze di kerüsuo mhatho sede chükelie tuoi puorhi kekreikreikecü nunu n rüsuo votuo. Hieko kecha teiu zo shierei, khashüketuo hie, offering teiko zo shierei, zhapu tsali chüshüketuoko zo shierei, kecha nu mu hie tashüketuo, ketho die phrüshüketuo, Niepuu hieko child dedication teiko zo shierei mu kekrei morei n die se zhapu chütuo keba hieko Reverend Rachülie zo shierei khapie n peleshüya. Zhapu mhatho chü votuo kecü hako pete bu mhodzü nu lelie keshü chülie, puo puo ma kenei chüliecie. Tsiedo hieko diekepu zhapu geinu zo shierei hieko mia puopuo kecü rüchü kesa lashü mu hie chü perhei lashücie. Hieko zhapu mhatho pete rei khapie n dzie nu khashüya mu tsie hie mia puopuo kecü hie kha kesa la pie n dzie nu khashü di Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Amen. Niepuu pezie we, tsiedo puotei kevi hau ngu lalie di uko bu nu kecha puo chü laliekevi puotei ngukelie la Niepuu pezie. Uko tsie, thie se chalie kenu ro, tsiedo kinu uko mia peteko rei si ba, India nu tsiedo kinu train se vor kethukecü nu, themia kekra siaketa uko sü dze si, sie mia kekra rüzalie di ba, sizo monyü mia kekra rei u kekhriemiako, family pete u tei voketa sürei ngu ba, sizo monyü mia horo u kekhriemiako body rei recover chülie kenjü sidi thenu suo se ba, keba tei sü ze kese ba süla uko peteko zo shierei, peteko hako la keze chalie nyü. Mia horo tsie survive chülie zorei u mentally heal chülie mo di kemezhie se bakecü sürei uko ngu sü ba süla uko tsiedo hau la kecha chülietuo we. A dielie nu keba ze se phrüshü di uko keze kecha chülietuo. India nu train kethukecüu nu themia kemezhie kebako la chatuo. June zha 2 nhie train se Balasore rüna khiekinu kethu pesuo sewa. Balasore liro Odisha state nu ba. Themia pfüyakecü train kenie, mu mhanya pfüyakecü train puo kethulie. India nu teicie mepfü sie train kethukecüko donu kesuotho puo si. Train accident hanu mia 278 siate, mu mia 1175 rüzalie di ba. Sorkari we CBI bu mha hako kegaketuo pesishü, machine kekrükelie, themia kekrükelie, morei themia u nou le suokecü la mharhü kesuo chüwa kecü mhacha se hako menuo di pfhü parketuo kepushü. Kecha nunu puo. Kikru thenu suo kebako la chatuo, Kepenuopfü bu thu kepeluo khapie uko tsüshüketuo la. Puotei kere nu rei Kepenuopfü sikemomia bu rei puo silieketuo la chatuo. Kenieu, local hospital nu cierei themia 382 u thekeba si. Kepenuopfü bu rüza kebako chü keshürhoshüketuo la chatuo. Doctor, nurses mu daru cha tsatie kekhruohi keba pete la chatuo. CBIko bu train accident cau te tuolieketuo la chatuo. Odisha nu kepele zapu chü rekecü puya. Kepenuopfü kezieu bu seyie hau va pezieshüketuo la chatuo. Uko pete keze di kecha nunu hako ze di uko hau la chalietuo me. Kekhrietho Niepuu n pezie we, thie teisozha la Niepuu no hieko puotei kevi hau khashü di hieko bu nu la vor di n rüsuo keba hau la hie kethezie khapie n tsüya. Mu Niepuu no hieko bu nu hau la chaler kemorokesuo tei hau rei khakeshü n pezie we Niepuu. Hieko tsiedo bavüdo hanu thie train accident chü di themia kekra kemezhie kezhü, thenu suo kezhü, thenu rü mo kezhü hau la chaya we Niepuu. Kijü hanu Niepuu doni ni vorya we derei Niepuu no thu kepeluo sü khapie thie themiako tsüshü. Kemezhie kezhü, thenu suo kezhü kikru peteko tsücie. Thie teisozha hanu mia kekra rei Niepuu thie kechüki nu rei u thekeba mia kekra Niepuu hako nu zo donu zo shierei doctor nurseko bu zo shierei u kevitho se di Niepuu themia hako thekeshülieketuo hie sü n ki chaya we. No khruohishülie, bu nu n geinunu rülilie, n sikemoko bu zo shierei Niepuu thie ha geinunu Niepuu n kekuo sicie. Mia kicüki dewo thie uko la mhachüzhü mhachazhü si Niepuu no ja shüpie peteko tsücie. Hieko chaya kezha kemhie Niepuu no hieko kecha rünyüshü, hie kecha kalepie peteko tsücie. Mu thie seyie hau ki zo shierei n theja kekuo sü bu vocie. Hieko hie ki tsatie Niepuu chatsi chatsolie siya mo we derei Niepuu no si phre mha peteko n dzie nu ba we, no n thuo healing khashücie, kekuo khashücie. Niepuu sidi mha kehoupuo zo shierei, puoca puo la pfhü kevoko nu zo shierei peteko bu menuo di chülieketuo hie sü n ki chaya. Niepuu no hieko kecha rünyüshü, no hieko kecha kelashüketuo hie sü pele di hie n za tsüya we. Niepuu no hieko mia puo la chaya kezhü kemhie, Niepuu hie kevo tso, tsi tsolie mo zo shierei no hieko kecha rünyü bakecü hie sü pele mu japie thie kikru thenu suo thenu kemezhie kezhü kikru hau gei sü mu n healing bu peteko gei bacie di mha peteko khapie n dzie shü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Siro uko cie mha kengulietuo mu ushersko no phichü khrolietuo me. Keze kecha chülietuo. Kekhrie Niepuu, n pezie we, thie teisozha la hie kethezie khapie n tsüya. Niepuu, no hieko bu nu vi shürho ba di vor di n rüsuokelie tei hau ngukelieko la kethezie khapie n tsüya. Niepuu, no kijü nu se morokesuo mha kekrei ze kekra khapie hieko tsüya we. Kesürho kesürhei khapie hieko tsü. Kijü nu sü kerei karei khapie hieko tsü. Hako la hie mha peteko la kethezie khapie n tsüya. Niepuu, hie no khapie hieko ketsüu hie kediuyo puorei se la vor n mhodzü nu shüya we. No lieliecie, di no chü kemesashücie, sidi n lietho nu, n lie nu mhachü pezhacie, peteko la nu kethezie khapie n tsü di Jisu za nu chashüya we. Amen. Last time. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. For the Lamb has conquered, and I will follow him to the ends of the earth, and I will follow him. fight, we will fight for every soul. We will fight for every soul. Come on, we give our lives. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Oh, I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Yeah, yeah. And I will preach the gospel, I'll die and be forgotten, as long as you get the glory. Jesus, you're worthy of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is won. Jesus, you're worthy, oh, of every tribe and tongue. It's all for your glory. Till every soul is won. See the harvest. The harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. One more time. And the harvest is ready. We have to go. We won't stop till the whole world knows the power in your blood to save every soul. No, we're not ashamed of the gospel. Khrista nu keza puo se di, puo nuo puo khoya, puo nuo puo la sa, bakezha hie kekhrie keperemiako. Tsiewa puo le motuo kezhü puo nunu thepie kemesi puo kikru nu vor, di nieko kehoupuo bu shierei u la rei sa mu temo u la sa di si vor, süko süla hie, süko sü nu nieko kesa geinunu u rei u thekemo kesoko thekelie mo kesoko puotei tuo nu süko shülie di, la vorlie, nieko temo di u la sa keba süko sü nu u pie kemesi süko sü peteko nu shierei u shü kethepfu lashü, siro u keshü kenyü theke kevoko nu shierei puotei tuo nu doctormiako bu shierei u la mo kesü pete kese pie se u tsüshü di, u thekemo kesü thekela kelieko la, kehoupuorei pezie we. Rbimonyü a kinumia rei sa di hie tsiewa hieko leliekemo hakecü puo se di, vor di, nieko kehoupuo bu shierei u la u nounyü kecü sikecü puo shate. Derei puo shierei a kinumia shierei shürholie di kitiekinu la vorte, a rei mo kesüko a thekelie di, la vor kitiekinu la vor di nieko ze kepekro kelieko la Kepenuopfü pezie. Kepenuopfü teisozha kesa hau rei khala pie se u tsüshü di uko bu la vor kepekro di, Khrista geinu keze di u nei lakelie teiko la hako la kethezie khapie se Ukepenuopfü tsüshüya. Nie di nie zha khapie se hie la sa vor di süko sü la nu nie kesa la nu u nou thashükecü peteko nu shierei kethepfu ngu lalie, sidi süko sü nu u rei u nou thepfu di morokesuoko shü lalie. Siro nie kesa nu rüzo monyü nie die nu shierei u shü kethepfu phishü, siro sidi u bu süko sü nu kethepfu ngulie, siro sümho shierei mehomia, shükiraka rei pie se u khruohishü di u bu mha hako peteko, puotei tuo nu shülie di la vor kepekro kelieko la, nieko kehoupuo shierei pezie, mu Kepenuopfü rei pezie, mhapuorei shü di nieko puo shü la tsokelie puo me, derei Kepenuopfü bu zha pie se kehoupuorei tsüshü di, vorketuoko nu shierei uko puo nuo puo khoya di keze kekhruohi la vo kelieu shülie thenyü kecü u kesa süsü. Kepenuopfü haicü puo shü pie se u gei shükecü, u thuo u le pezhükecü, kidi haicü puo pie se kikru nu shü sikecü, süko sürei le di u medo kecü sicü puo shü vor. Derei Kepenuopfü mhapuorei shü kekrüshü mo, süla u la kevi puo kesa la shü u tsü, kelhou kesa puo kha la pie se u tsüshü di u bu kepele kro ze di u nei la volieketuo, süsüla u kemerü süsü Kepenuopfü gei ba zo süla, puo bu süko sü peteko nu shierei uko khruohishü mu khruohishü thenyü, nie mhatho shükeshüko la kehoupuorei pezie mu nieko pezie thor ho. Amia mezo n kelhou la mu n zapu la Kepenuopfü pezie we. Hieko n la cha vor zo mu cha ba zotuo mu tsiedo n zapu rünyüshü di u chü kethepfu se we. Uko tsiekinu video puo petakeshü süha liro, nieko mia kro puo si batatuo. Zhadudo hau nu UBC nunu mu City Church nunu hieko mia thetha kho di Tuensang nu Chang Baptist Church Association Centre nu, Mission Centre nunu Burma nunu keler mia 19 la nu discipleship mu leadership training program süha pie balie. Mu Kepenuopfü nieko kecha rünyü vo hieko tsüshü di u kelekezie chü khrielie we. Mu vo mia pethakeshü zo mo Kepenuopfü u bu rei theja rükrü zokecü ngulie mu u chü kethepfulie, u ruopfü rei chü perhei lalie di hieko bu la vor kitiekinu tsü lakelie la Kepenuopfü pezie we. Uko vorketuo teiko nu petse di mission lietho mu mhatho chü sa morosuoko ba hako ha rei kepu la volietuo. Mu Love Burma Mission program hau ha rei chü khriekelie la mu nieko kecha nu hieko rükra keba la nieko pezie kecü pushüya. Thie Child Dedication Sunday tei hau nu Kepenuopfü puotei kevi puo khalashü di, uko bu mia pengou, u nuonuo mia pengou khapie Kepenuopfü dzie nu khalashüliekevi, Kepenuopfü peleshüliekevi, dedicate chüshüliekevi, puotei hau la Kepenuopfü thezieya. Uko mia dia liro haki ha khor di, haki hanu uko la chalietuo, mia puo liro khor tsolie mote, derei online nunu uko ze kepekro ba mu süla Sito mu Enino unie nuopfü mhie si meru uko kikru we le di doya puo nu ba mu uko tsiedo online nu kerüsuo nu uko ze kepekro ba mu puo la rei uko keze di chakelie chütuo we. A thezako kieshütuo mu nieko kether di haki ha khorlietuo mu. Kerieu liro Tsidilhou Khate, son of Seto and Avinuo Khate, nieko haki khorlietuo me. Keniepfü liro Mhiesi Meru, daughter of Sito and Enino Meru, kepukeshü mhie di uko online nunu uko ze kepekro ba. Sepfü liro Vikesano Chase, daughter of Atu and Azeze Chase. Nie rei haki khorlietuo mo, nieko rei haki khorlietuo mo. Dieu liro Keninguno Kehie, daughter of Zhasavilie and Chemei Kehie. Haki khorlietuo mo. Pengoupfü liro Rano Shaiza Liezietsu, daughter of Akebu and Ashibu. Nieko rei haki khorlietuo mo. Chieliko 127:3 nunu 5 nu Kepenuopfü die pukecü hare, u nuonuo sü Jihova mhaphro zo, nuopfü siu sü zhakhra puo zo. U phou kuo keba ki nuonuoko sü terhümia vimia dzie nu thehütsie keba mhie zo. Thehütsie se puo bu chüpfü kebau themia sü puo nei baya. Süko kharu nunu ngumvümia rüchücü ki thenga chütalie lho. Isi Chieli 127:3 nunu 5. Sizokemo, Chieli 139:13, 14 ki pukecü, a nuoko rei n thuo chüshü, No a zho va nu a rheishü isi. A n tsheya, kemerie mu u ngo phi di a chükeshü la, n mhatho sü u ngo davü mo, a süu si tuo ba, idi uko ketho die nu ngulie. Tsiedo, vorkebako, kikru pengouko, mu kerüsuo nu kepekro keba pete bu rei, ca kropuo lelashünyükecü süha liro, u nuonuoe Jihova kinu kevor mhaphro zo kecü hauha leshükhie. Children are God's reward to us. Kekreiu liro, u nuonuoe Kepenuopfü theja kezhatho zo. Children are God's greatest blessings for us. Ca kekreiu liro, u nuonuo sü u kenei ketho zo. Children are a source of real and true joy. Süsie u nuonuoe Jihova thuo u la viketuo sidi rhüpie mu khapie u tsüshüya. Children are pre-planned, ordained, and given by God. Mu kekreiu liro, u nuonuoe Kepenuopfü vie, our children belong to God. Tsiedo mia krünuo chü di vorkebako nieko hauha le kesashücie mu kehou sünunu nieko chieshünyükecü, nieko encourage chüshünyükecü die puo liro, nieko nuonuo hakoha Kepenuopfü vie, Kepenuopfü kinu kevor zhakhra. Mu süla khapie Kepenuopfü pele lakeshü, Kepenuopfü tsü lakeshü hauha uko pete zha zo. Mu Kepenuopfü bu nieko mia puopuo kecü khroshü di, Kepenuopfü khrüprei nunu nie nuonuo hakoha se sierlie thienyükecü süha, u kehou sünu rei se nieko chieshüya mu nieko encourage chüshüya we. Tsie a kecha puo, u nuonuo hakoha la mia pengou la kecha puo chüshütuo mu pete rei keze di mia pfü ba di a bu kecha tei hauha selietuo me. Ngukemezhie kerükrietho Kepenuopfü Jihova, mha pete chükeshü, mha pete khashüyakezha, mha pete sekeba Kepenuopfü Niepuu, hieko n thezieya, hieko n tsheya, hieko n rüsuoya, hieko n za pesieshüya. Hieko khinhie zo shierei Niepuu, chakelietuoi, mu kelikelietuoi, mu phrakeshütuoi, theja puorhi kekreikreikecü pete n kinu voryakecü zo. Hieko mhapuorei hie vie di pulieketuo ba mo. Chüphou kitsa theja, ruopfü kitsa theja, kengu nu zo shierei, ngukemo nu zo shierei theja pete n kinu kevor zo mu hie süla nu n thezieya. Thie puotei bavüdo puo ma kere hau nu kekrei morei hie nuonuo kerheiromia pengou hakoha khapie, kikru pengouko tsükeshü mu kehou tsükeshü hakoha la rei hie n thezieya we. N die nu sikelietuoi, hie nuonuo hakoha n kinu kevor mhaphro mu theja kezhatho we. Mu uko mia pengou kelhou la kethezie n tsüya. Mhaphro, theja mu kenei ketho kerheiro pengou hakoha la nu hie n tsheya we. Noe n medo keviu nunu khapie, rhüpie, kikru hako tsükeshü pele di hie n thezieya. Tsiedo hieko kenu rhe di kerheiro pengou hakoha khapie, noe khakeshü tuoi khalapie n dzie nu shüya. No japie tsidi lhou khate tsüshücie, no japie mhie si meru tsüshücie, no japie vi kesa no ca se tsüshücie, no japie kenei ngu no kehie tsüshücie, no japie rano shaiza liezi tsu tsücie. Niepuu hieko uko la chakecü nu uko bu kevi kesuo si khokreiliekevi, puotou mu kekrükecü hauha si khokreiliekevi, kephouma mu kemiatho cha hauha si khokreiliekevi, theja süha chapie hie nuonuo hakoha tsüya we. No japie u tsü di u bu nu u krünuo mezhie siliekevi mu n khrüprei nunu, n kepele nunu sierliekevi, japie uko mia puopuo kecü tsücie. Uko bu u nhicu nunu zo shierei u mhaphro, noe se u ketsü hakoha rei silie di, u bu nu u mhaphro u talent hakoha rei se n zhapu chücie. Uko bu nu u nhicu nunu zo shierei n silie di n khrie sierliekevi nuonuo chücie. Sizoko mia hieko japie u krünuoko rei khapie n peleshüya mu uko japie uko tsüya. Tsiedo no japie Seto mu Avino zo shierei tsüshücie, no japie Sito mu Enino unie rei tsücie, no japie Atu mu Azeze rei tsücie, no japie Zhasavilie mu Cumai unie rei tsücie, no japie Akebu mu Ashibu unie rei tsücie. Uko bu nu tsiedo theja liekelietuoi, lhoulakevo nu Kepenuopfü se di u kikru mecou chüliekevi, mu Kepenuopfü khrüprei kikru chüliekevi japie uko mia puopuo kecü tsücie. Uko bu nu, si zo kemo, u kikru zo kemo, kepele kikru khapie u ketsü, kehou ze di, kepero baliekevi, kehou ze di, kekrotho chü di, chü sierliekevi, no uko mia puopuo keze rei chü kethepfü lashücie. Uko bu nu kelhou se di, u kikru kelhou se di, zhapu kevi chüliekevi no japie uko mia puopuo keze tsücie. Si zo kemo, u bu nu kikru peteu bu keze di, n lietho chüliekevi, mu noe khapie u ketsü hako ha pete se di, n zhapu chüliekevi, no uko mia puopuo keze rüchüshücie. Kehou bu zo shierei, kerheiro pengou hako ha la, mu kikru pengou hako ha la, theja rükrükecü ngucie di hieko, uko khapie n peleshüya. Hieko kenourhei di, kerheiro pengou hako ha, mu kikru pengou hako ha khapie n dzie nu khashü di, Jisu Khrista hie kelakelieu za nu chaya we. Amen. Amen. A tsie gift khapie u tsüshütuo ne. Tsie tsidi, Sihivinuo bu nu khor ketho die phrüshü mu süsiu Reverend Rachülie bu ketho die zhapu teiko se voketa süha chütuo mu puotei se unie tsüshüya. Tsie Ketholeshü phrüpie kezashüketuo liro, uko diekepu, Niepuu die se kezashüketuo nunu medzi di, Filippiko leshü nunu phrüshütuo. Filippiko thuthe 1, khusokhu 9 nunu 11. Filippiko thuthe 1, khusokhu 9 nunu 11. Siro a kechau sü mhasi mu mha pete lekho kekreikelie geinu, nieko kekhrieu bu krakechü miemielie, di nieko bu mha kevithou si tuolie. Siro mesa mu pejolie kelhomia chü ba di, Khrista zhau tsolieketuo, tsiu Jisu Khrista geinu voryakezha kemiatho siu bu nie tsülie di, Ukepenuopfü bu thetshe mu zayie chülieketuou zo. Hau Niepuu die. Jisu Khrista ukelakelieu za nu vorkeba pete kelhou keshü chüyawe. Keze Niepuu rüsuoliekevi, siro puo zhapu chüliekevi puotei hau ngu lakelie la Kepenuopfü thezie bawe. Teicie hau uko Jubilee ciekecü la, uko mha kekra chü vorzhie, mu thekhrümetsi die bo puo pemvü di, bahou shierei Sunday kiko Niepuu die kepukelie sikecü rei chü ba. Uko pie siakeshü proclamation sikecü pie uko die bo chü di thekhrü kekreikecü nu dieca kemeyie puo pie siakeshü, sikeshü pie kepetha kechatha vorzhie. June khrü liro, Proclaiming His Righteousness ikecü uko die bote, nieko rei süsü le phre ba mecie. Puo kemiatho pupie siashülie ikecü mu a tsiedo die bo süsü pemvü di keze, Kepenuopfü die mehokelie chü nyü bawe. Mu cikinu phrükeshü Filipi 1:9 nunu 11 ketso, süko nunu mha kropuo keputuo. Puorhi kreiza di tsiedo, a zhapu teiu süsü se votatuo. Filipiko leshü hauha therie nu meho, message peteu hauha meho zolie lhote. Derei puo thelatsa vor di phrükeshüu nunu uko leshünuo süusü mehokeshü süusü chünyü bawe. Puo kemiatho, Kepenuopfü kemiatho pie sie sünu kecü, to proclaim his righteousness. Sü puoca kikecü puo tuo shi, leshü liro, leshü rei vi nie. Kepenuopfü kemiatho pu pie sie keshü, sü puoca kikecü puo tuo ga. Ketsokecü süha kelaketuo la, uko kediu puo pesie lashü di, kemiathoe kikecü puo shi, sü si morosuote nie. To actually understand what proclaiming his righteousness means, we need to step back and ask, what is righteousness? Kemiatho süha kikecü puo ga. Uko dictionaryko nu dieca va chashüyakecü leshü nu mehoshü liro, kemiathoe zhorüli puotou kecü, sü pie kemiatho kecü pu. Pejolie suokecü zhorüli, morally justifiable behavior. Puotou toukecü, vi sekecü pu bate mu sü. Sidi dictionary va chashü. Ketholeshü nu kemiatho ikecü cau mehoshü liro, pejolie kesuo zhorüli vitsikecü, sü ki rei süko kecü ca ngulie. Mu sü kikecü puo ga, süsü liro, Kepenuopfü mhodzü puotoukelie. Being or right standing before God. Kepenuopfü mhodzü mezhükelie. Süwe themia mhodzü zhorüli puotoukelieu ki rei khoko, rükrieko, süko te ndie. Kekreilamonyü Kepenuopfü mhodzü keta la, themia mhodzü mo keta la. Mu Kepenuopfü mhodzü puotoukelie, süsü leshü liro kho seta zo ndie puo standard-u. Kho seta zo. Mu suomia, supuoe Kepenuopfü mhodzü puotoukecü, Kepenuopfü mhodzü right standing, sünu thalie vita. David-e puo thuo rei pu ze, miapuorei sünu, Kepenuopfü kijüthou gei, puo kemesa chüu gei, kho di puo mhodzü thalie kenjükecü, miapuorei sü chülie sü mokecü Ketholeshü nu, Ketholeshü Keweu nu süsü rei ngulie di. David rei süsü pupie pushü di. Mu thuo kelhou ketsoshü liro, a Kepenuopfü mhodzü mezhü di thalie vi me? Süsürei pie uthuo ketsoshü liro, uthuo le pedzü kecü, sikecü chü phreya. Hau nu good news puo ba, bad news puo ba. Bad news ro kikecü puo ga? Bad news liro, Kepenuopfü mhodzü miathokecü. Kepenuopfü mhodzü miatholieketuo themia uthuo kevi kekuo nunu miatholie kenjü, mhakipuo nu rei. Vi se ba shierei, si se ba shierei, rükrie se ba shierei, we süsü chülie kenjü, Kepenuopfü miatho tsolie kenjü. Kekreilamonyü Kepenuopfü miathoe rükriethorkecü la, rükriethorkecü la. Süla sü chülie kenjü, kra rei lie kenjü, mhapuo chü seshü di, mhapuo sacrifice chü seshü di, mhapuo nu kemezhie seshü di, Kepenuopfü mhodzü righteous lieketuo sü kralie kenjü, kra rei lie kenjü. Morei sü achieve rei chülie kenjü. Süde puo chülieketa la, morei a sikecü puo chülieketa la, Kepenuopfü miatho achieve chüliete, nguliete, kho tsoliete. Süsü rei chülie kenjü. Süla Paul-e Romiako 3, 11, 12 mu 23 nu pukeshü hamhie. Themia kemiatho jüte. Themia mhaca mhala sikelie puorei jüte. Ukepenuopfü kepfhü puorei jüte. Pete cha va jowate. Uko mhacü mhatho mo phrete. Themia mha kevi kechü jüte, puorei tuo mote. Sidi verse 23 nu, themia pete phoumate. Mu Ukepenuopfü zayie zhou tsolie mote. All have sinned and have fallen short of God's glory. Kho tsolie mo zo. Mia puorei, puo thuo kevi, puo kevi kekuo nunu, puo mhasi mhale nunu, puo chükelie puo nunu, Kepenuopfü zayie zhou tsolieketuo chülie mote. Kiüdi ga, pete phouma keta la. Uko tsie kepukeba hauha, uko kepele nu foundational teaching pukecü, uko süsü si ba. Derei kemiatho, righteousness sü situo liro, puocau silietuo liro uko mhako ha kekhro la morosuokecü, sikecü la uko kepu thawe. Hahikecü la, Kepenuopfü kemiatho tsolie kenjükecü la, Isaia siedzekesiu zo shierei, Isaia 64:4 nu pukecü, hie pete rei mesa kemo puo tuoite. Mu hie kemiatho mhathoko pete pfhenhie kerhuko tuoite, isite. All our righteous acts are like filthy rags, Isaia pukecü. Mhatho keviko, kemiatho mhatho süko suo ikecü nunu pu ba mo. Kemiatho mhathoko sü vi zo. Diethokecü, mha kevi chükecü, kenanyü di, nanyü zho puo medzi di, sünu petsü sekeshü rei, kecüketsopfümia khruohikecü. No Kepenuopfü puo rüsuoya di, sü kerüsuo nu n tei n zha khakeshü, süko pete vi se. Nanyü kekrei medziyakecümia rei süko sü chü phreya ze. Kecha kemevo tei Christianmia rei chüya, kemomia rei chüya ze. Süko sü pete vi se, vi se phre zo. Ketholeshü süko suo ikecü nunu pu ba mo. Derei Isaia kikecü puo pu ba ga. Kemiatho mhatho, mhatho kevi se süko zo shierei, Kepenuopfü mhodzü we pfhenhie pfhekra mhie zo, puoca khor tsolie mo zo. Vitsilie mo zo. Puo kemiatho, puo standard nu khorlie mo zo. Mu süla mia puoe puo thuo kidepuo sacrifice chüshü di, Kepenuopfü nei chüketuo, Kepenuopfü mhodzü miatholietuo, mezhütuo, puo thuo doni nei chüshü zo shierei, Kepenuopfü zho keviu tsolie mo. Puo zayie u tsolie mo. Pfhenhie pfhekra mhie zo. That is the bad news. That is the bad news. Mu themia kidepuo Kepenuopfü nei chütuo, Kepenuopfü mhodzü miatholietuo di, uthuo u kevi kekuo nu kraliekevi kemhie, morei kralietuo di, doni nei chüzhü shi. Mia kekra shie zhü zo. Nanyü kekrei pete süsü chüzhü. Kekreilamonyü Kepenuopfü mhodzü miatholieketuo sü mhacha kekrei. Ue nanyü kekrei sü pu mo, cha sü thapie keshü mo kezhü la. Derei nanyü kekrei pu hie Christianmia donu zo shierei, kele haikecü se di, Kepenuopfü mhodzü miatholietuo kecüu pfhü di, uthuo kralie morosuokecü, mia kro puo liro, uthuo kralie morosuokecü kele süsü se, sü pie uthuo pie chü. Huomia liro, kralietuo kecü keleu se di, uthuo u kevi kekuo nunu sü pfhükezhü. Kepenuopfü mhodzü puotoulietuo kecü, mezhülietuo kecü, sikecü ba. Derei, süko sü kho tso mo. Süha bad news te. Derei good news ro kikecü puo ga? Dieliekeviue, kemiatho, true righteousness, süu sü themia ngulie vi. Miatho tsikecü, süu nguliekevi cha puo ba. Mu süu uthuo pfhü di, uthuo krakelieu mo di, Jisu Khrista geinu, u kephouma vakelie. Mu puo Kemesa Ruopfü u nou baketa sünunu, we puo mhodzü miatho tsiliekevi cha puo ba. Mu süu phihiayo puo rübei la, phihiayo puo nunu rübei zo. Jisu pelekelie geinu. Kekreilamonyü puo pelekelie geinu we kejo kemu vakelie süu sü ngulieyakecü la. Puo pelekelie geinu, u kejo kemuko valie, u kephoumako valie, u rhalie yakecü la. Puo pelekelie geinu, puo Kemesa Ruopfü pie u gei shüshü di, puo Kemesa Ruopfü bu u chü kemiatho mimie shüyakecü la. Pelekelie geinu. Mu dieliekeviue süu sü good news liro. Bad news liro, uthuo kevi kekuo nu chülie kenjü. Doni chü ba zo shierei, chülie kenjü. Kephouma la. Derei dieliekeviu liro, chülie vi. Jisu Khrista geinu süu chüliekevi cha puo khrükeshü. Dieliekeviue süu we. Uko tsiedo dieliekevi süyo sü, therieu nu le kesakecü. Süu süla Kepenuopfü theziekecü chünyü ba we. Romiako 3:24, a nhü 23 phrüshü, pete phoumate, Ukepenuopfü zayie zhou tsolie mote. Verse 24 nu kikecü pu ga. Sirei, Khrista Jisue rhakelie do chükeshü geinu, puo u ngukemezhie la we puo ma chü mo di miatholieya. Good news sü tsünyü ba. Romiako 3:23-u liro bad news süte. 24-u liro good news sü. Jisu Khrista geinu puoe u kephouma vapie u tsüshü mu sünunu u bu miatholieya. He makes us righteous. He makes us righteous. Pukeshü kemhie, kemiatho hauha, mha phro, gift, mha puo methuopie u tsükeshü sikecü puo we. Mu sü pie u vie chüliekecü mia suomia ga, Jisu pelekeliemia. Jisu pelekelie nunu zo. Süla Abraham-e Jisu pelelie, Kepenuopfü pelelie. Mu puo kepele la nunu puo se miatho itakecü. Uko Ketholeshü Keweu nu ngulie, Romiako 4 nu rei süu sü ngulie die. Abraham-e pelelie. Mu sidi puo miatho takecü. Abraham believed, and it was credited to him as righteous. Süu kralie me? Mo, kralie mo. Credit chüpie Abraham tsükeshüu nu pu bate. Puo ngulie sü mo, derei puo pelekelie la, puo pie se miathotakecü sü phrashüwate. Sümhie tuo di, sümhie tuo di. No mu a Jisu pelekelie teiu nu. Puo pelekelie nhie, Kepenuopfü n se miathota, a se miathotakecü phrashüwaketa. Sü pie n account nu shüshüwaketa. Süsü leshü phi. Korinthiako kenieu 5:21 nu hauha pu. U la nu, kephouma si motuokecüu chüpie kephouma chüwa. Sidi u bu puo geinu Ukepenuopfü kemiathou nu u ya nyilie. Isi. Kephouma si motuokecüu chüpie kephouma chüwa, sü Jisu pu bate. Kiüdi puo bu puo se siwate ga? U la nunu. U kephoumako pie puo gei shüwa di puo chüpie kephouma chüwa sidi, u bu puo geinu, Ukepenuopfü kemiatho nu, u ya nyiliete. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Kepenuopfü mhatho kidepuorei, sü mu kidepuorei za shi. We chülie kenjü, nhü pushüwate, doni chü ba zo shierei, Kepenuopfü mhodzü miatholie kenjü. Derei Kepenuopfü sü chüpie u tsükecü nu kikecü puo chü ga, kephouma la nunu no mu a keshü sü chülie kenjü tha. Derei puoe n kephouma mu a kephoumau pie se Jisu Khrista gei shüwa di, puo bu kephouma pie puo kemhie di krus geinu sie. Sü n kephoumau tupfülie di a kephoumau tupfükelieu sü puwate. Mu sidi puoe sikelie la, puo geinu, puoca, puo pelekeliemia. Puo pelekelie geinunu, Kepenuopfü miatho nu, u bu u ya nyiliete. Mhakipuo nu kralie mote, ndie sü. Mhakipuo nu rei kralie mote. Kepenuopfü Jisu Khrista geinu chüshü di, sü pie n ya chüshü, a ya chükeshü. Süsü zo. Hauha kelakelie dzeu te. Kelakelie kikecü puo ga? Kephouma nunu sü phrakelie, siata ro teigei voketau rübei zo mote. Sü rei sa we, kelakelieu nu. Derei kephouma nunu u sü phrakelie, Kepenuopfü mhodzü puotoulie mo, u thau puotoulie mo kebau nu, puoe u bu puo mhodzü puotouliekevi Jisu Khrista geinu chükeshü kelakelie süu süte we. Thie kelakelie süu sü pie u vie chülie di, kepelemia puo chü bata liro, no Kepenuopfü mhodzü miatho keta puo te. Mu Kepenuopfü n se kieya ga, you and I are declared righteous, not guilty. Puo pelekelie nunu, mu puo pelekelie la, no mhapuorei n pejokecü jüte. Kepenuopfü mhi ngu nu, Kepenuopfü mhodzü, n thau mu a thau pie sikecü tha puo nu süshüwate. Süu süla nunu thie, a kemiathomia puo we, ikecü puliekevi. Jisu Khrista pelekelie la, Kepenuopfü a pie puo mhodzü miathokecü, sikecü nu a ngu bate. Puoe sü phrashüwate. No mu a thie sü phraliekevi. Sü thau nu, position sü nu tha baketa. Position sü nu thaketa leshücie. Süu sü leshücie. Kepenuopfü thezie zhü mo me? Mu kelakelie hauha za thor mo me? Kemiatho tha hauha meyie thor mo me? Ketholeshü Keweu teiu nu, khunuo dukhri di thezie pekru, thezho doni ni medzikelie nunu Kepenuopfü mhodzü miatholieketuo zho, thezho süko sü medzi vor. Derei süko sü si vor di Ketholeshü Kesau nu Jisu Khrista geinu, Jisu Khrista geinu thezho süko sü pie puo thela chüwa di, u bu miatholieketau nu parliete. Romiako 10:4 nu sü pu die Paul-e, Christ is the end of the law, so that there might be righteousness for everyone who believes. Khristae thezho süko sü, sacrificial laws, ceremonial laws süko sü, khunuo dukhri morosuokecü, doni thezho zhorüli, doni nyikecü, medzi morosuokecü, puoe süko sü chütsishüwaketa, Jisu Khrista süko pie puo thel, Jisu Khrista thezho süko puo thela chüwaketa puo geinu. Mu puo thela chükewa süu sü kikecü puo la ga? Puo pelekeliemia bu miathokecü, miatholietakecü sünu thalieketuo la. Hauha puotei se di kepu cha bate. Derei hauha meyiethor zo. No mu a kecü avu tha sünu, sünu thatakecü. Avu tha süsü si toulieta liro, proclaiming his righteousness will make a lot of sense. Derei position süha metsülie mo. N tha sünu thalie mo liro, puo kemiathou pupie siakecü sü puoca lelie retatuo. Kemiatho mu Kepenuopfü mhodzü miathokelieu we hauha we. Hauha we. Kidepuorei puo mare. Kidepuorei theja. Kidepuorei u nei mu u nou mvü shi. Uko sü silie morosuo bi we. Uko sü si toulie di puo kemiathou pupie sie sü morosuo we. Kemiatho puoca süsü liro, puo kemiatho pupie siakecü, puoca kikecü puo ga kenieu. Mha ca kenie nunu süsü leshünyü. Kerieu liro, proclaiming by preaching and sharing this good news. Dieliekevi hauha pupie zakecü. Die die nunu pupie zakecü, süsü pie se zhapu chükecü, sü pute. Dieliekevi hauha Kepenuopfü kephouma nunu u sü phrashü, mu u chü kemiathokeshü, dieliekevi hauha pie zakecü, pupie zakecü, süsüte. Mu Kepenuopfü chükeshü süsü la, a puo mhodzü mezhülieketa kemhie, no rei Kepenuopfü mhodzü n thau mezhü mu miatholie vi we, kecü sü pupie zakecü we. Hauha, mha kekrei pupie ba cha mota di, a Paul thukeshü Romiako 10 nunu verse 11 phrüshü di, süsü bu puo thuo puo va chakecü sikecü chüshünyü ba. Romiako 10 verse 6 nunu phrüshü di shütuo. Mu Paul-e pukecü hau, puo pu kerkecü kekhiekecü süha, rünyü menuoshü nie Bible phrü ba liro, a ze di phrü menuo keshü bi verse 6 nunu a phrüshü di shütuo. Derei kepele geinu kemiatho paryakezhaue pucü, n nunu supuoe teigei khota puoca Khrista bu kerketuo, morei supuo kijü khro kesu nu tsuta puoca kesia nunu Khrista ze parketuo idi lehie, iya. Derei sü kedipuo puya ga? The righteousness that is by faith. Sü pu ba ho nie. Sü kikecü puo puya ga? Dieu n penuo ba zo, n tie nu mu n melou nu ba zo si. Puoca we se puyakezha kepele dieu zo. Proclamation nu te. Kekreilamonyü no Jisu se Niepuu zo kecü n tie nunu pu phralie mu kesiako donunu Kepenuopfü puo chü perheilieta cü n nunu pele liro n kelalietuo. Kekreilamonyü miatholieketuo la themia u nou se pelelieya, mu kelakelie ngulieketuo la u tie se phraya. Thenou nunu pelekelie, mu tie nunu se phra di confess di kelakelie nguliekecü sü pu ba. 11, ketho die pukecü, kehoupuorei puo pelekelieu nu thenga chütalie lho zo. Kekreilamonyü Judamia rei Greekmia rei kekreilie lho. Niepuu sü themia pete mho Niepuu zo, mu puoe puo ki chayakezha pete gei mephro mevo phiya. 13, kekreilamonyü themia kehoupuorei Niepuu za kiekelieu kelalie zotuo. A nhü pu kerkecü, u thau Kepenuopfü mhodzü mezhüliekecü thau kimhie di sünu parlie ga? Jisu pelekelie geinu. Thenou pu pelelie mu phrakeshü, derei tsie pukeba proclamation kerieu hau nunu phrüsakeshütuo. Verse 14. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo kielieta? Mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta? Siro mia puoe puo dze pushü mo ro kikidi uko puo silieta? Mu themia Ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süu dze, dieliekevi se kevorko phi kide zivi shi, idi thupie zhü. Pelekelieu rübei zo mo. Thenu nunu pelelie, n tie pie phralie, sidi kelakelie pie n vie chükelieu zo mo. Süu pie se zashü morosuokecü, süu sü pie se kekreimia ki pushü morosuokecü Paul-e sünie ha pu kekhiekeshüu. Uko bu süu sü lesson kenyü la a tsü phrüshü. Kekreilamonyü Paul pukecü kemhie, pele mo liro kikidi kielieta. Mu uko kimhie di puo dze sikemo puo pelelieta. Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süu süla, proclamation, proclaiming his righteousness kerieu, pukethau nu, se zakecü, pukecü, meyie sete. Süla, we mission mhatho chüya. Süla we dieliekevi pie mia ki puya. Süla we Jisu Khrista kekhrieu pie mia ze kezaya. Süu meyie sete. Süu sü sa morosuo bi. Se siakeshü kerie hauha, se pukecü. This is proclaiming so that people can hear the message. Dieliekeviu rünyü, mia bu dieliekeviu rünyülieketuo la se pukecüu te. Derei se siakecüu nu kenieu ro kikecü puo ga. Proclaiming by demonstrating or living out righteousness. Se pukecü sü morosuo. Derei puo kemiatho se siakecüu nu, ca kekreiu liro, thapie kiekecü. Thapie kiekecüu liro, kemiatho süu sü se di lhoukeshü. Proclaiming by demonstrating and living out that righteousness. This is proclaiming so that people can see the message, not just hear. Dieliekeviu pie pushü di mia bu rünyükelieu zo mo, hauha liro kikecü puo pu ba ga ca kenieu. Dieliekeviu nguliekevi nu thapie kiekecü süu süte. Kengu nunu siakeshü, proclaiming so that others can see the message. Miatho di, dietho miatho di lhoukecü. Mu süu themia mhodzü puotoulieketuo süu süla rübei zo mo. Morally right behavior in front of people. Süu la mote. Derei Kepenuopfü miatho pie u tsüshüwaketa la. Kemiatho süu sü kekhotho, kemiatho süu sü kezhatho, kemiatho süu sü pie n tsüshü mu n thau pie n bu miatholieketa thau nu baketa süu sü se di lhoukeshü. Süu sü pu ba. Se siakecü hau liro action nunu thapie kie morosuote, kidiu zo mo di. Kelhou nunu thapie kie morosuote. Hauha, puoca kekrei puo nunu uko kepuyakecü liro, u si vükelie. U si vükelie. Süu pu bate. Lieciemia puoe, tezie chüyakecümia puoe, puo ganya pelhoushü, morei nhasi bo pelhoushü ro, nhasi bo sü puo si vülieketuo puoe süu merüya. Puo ga, nieko puo si vülieketuo, puo süu sü merüya di mu. Sümhie tuo di Ukepenuopfü, kemiatho cieu pie n kelhou nu süshüwaketa süu sü ze di, kemiatho cie süu sü bu puo si vülieketuo puoe n geinu mu a geinu merüya. Liecieu mhie tuo di. Mu we u tse uthuo ketso morosuokecü süu liro, a kemiatho si süu vülie ba mo mo ga. Am I bearing fruit of righteousness? Süha meyie sete. Am I bearing fruit of righteousness? Kekreilamonyü Kepenuopfü righteousness süu pie n kelhou nu süshüwaketa la. He has declared you righteous and therefore he expects fruit of righteousness. Sü puotou zo mu kia. Kepenuopfü süu u geinu rüdiekecü, U geinu sü merükeba, süsü puotou zo mo ke. Süla, a kemiatho si vülie ba mo mo ga. Phrükeshü Filipi 1:9 nunu 11 nu cidi, tsünu vortuo. Paul-e Filipi leshü hau thupie, Filipi kehou kepelemiako tsükeshü, uko süsü si ba. Filipi nu kehou hayo ha, Filipi rüna meyie sekecü puo te. Rommia sorkari u kekha sekeba, mu thechü hayo ha, rüna hayo ha, meyie sekecü la, chadi kekreikecü vor puo ze kekhekecü la, rüna kemeyie se puo, Rommia sorkari la. Mu Paul-e teicie 51, 52 do ki, 51, 52 AD teiki, puoe missionary rüve kropuo chü, mu puo missionary rüve kenieu nu, vo di Filipi rüna hau nu kepele krotho sedeshü. Kepele krotho hayo ha za mo, kepelemia tsa, kepelemia tsa. Terhuo rhi rüsuokecümia krako Filipi nu hau teiki. Derei kepele krotho sedekeshü hayo ha rüli rüli di memia. Uko nou mvü si shierlie. Paul-e teicie 10 sie, puoe vor kedie chü bate, Rom nu kedie chü bate, kedie kinu mo, kinunu, chüpahimia bu puo pfhe di kedie chü bate. Teicie 10 sie puoe leshü hauha, Filipiko leshü hau thupie, puo sedekeshü Filipi kehou tsü di, uko chü kethepfuketuo la, uko tsheshüketuo la, kekreilamonyü ukoe dieliekevi zakecüu nu, uko thuo uko donunu kepele kelhou se lhou, tuopa chazou zhapu chülie mo shierei, ukoe uko kebau se di dieliekevi mission mhatho nu mha khashükecü, süki kha khakeshü, pfhemenei ketsepie Paul tsü di Paul bu puo rüveko nu süko sü se di nu dieliekevi zakecü. Süsüla puoe uko thezie laketuo, thezie lakecü leshü, Filipiko leshü hauha thukeshü süsü ngulie. Süla Filipi leshü phrüshü liro, Filipi kehoue mhapuo nu kekrü baketa la, Paul-e thupie sü chü kemezhü lakecü, sikecü ngulie mo. Derei uko tshekecü, uko hükecü, uko chü kethepfukecü, nieko si ba, siliekebau nu vi saliecie, hai saliecie di, uko cheer chükeshü, sikecü leshü puo. Mu uko phrükeshü, thuthe 1 khuso 9 nunu 11 ketso liro, Paul-e puo kecha puo kemengu süsü pupie Filipiko ki shükecü sü ngulie. Mu puo kechau kikecü puo ga, uko bu kemiatho si uko kelhou nunu vülieketuo la. Bau shi verse 11 nu sü ngulie die. Mu sünunu, kemiatho si vükelie, Kepenuopfü kemiatho pupie siakecü, pie siakecüu nu, se zakecü, pukecü, sikecü puo ba, derei se lhoukecü, u siu vülie di, sünu lhoukecü, sü sürei ba mu ciedo, süha pu kemeyie thawe. Verse hako nunu mhaca die kerükrietho nu pushütuo. Puo liro kikecü puo ga, kimhie di u si vülietuo ga, kemiatho si vükelie, puo liro kekhrieu bu kra miemiekelie. Verse 9 nu sü ngulie die. Nieko kekhrie bu kra kechü miemielie. Süha, uko bu uko donu kekhriekecü, kepelemia donu kekhriekecü sü sürei pu ba. Ukoe sikeba kehou puo. Süla uko bu kekhrie miemieliecie Paul-e sü pupie uko hüshü. Derei sü rübei zo mo, uko bu Kepenuopfü khriekecüu nu kekhrie sü bu rei kra miemieliecie. Süha kemiatho si puo kecü la Paul-e sü pu die. Kepenuopfü khriekecü, mu puo themia khriekecü hauha nu memia kezhü, kemiatho si vükeba, sikecü zasi puo we. Thezho pie pethayakecümia puo, khunhie puo vor Jisu ki. Thezhoko donu, thezho kezhatho kemiatho kiu ga idi Jisu ketso die. Jisue sie puo die kela di, kerietho-u sü, n Kepenuopfü khrielie, n melou pete, n nou pete, n kele pete mu n kekuo pete pie puo khrielie. Mu kenieu liro n siezanuomia khrie pie n thuo n kekhrie mhieliecie. Idi Mark 12:31 nu, mhakesimia puo, kepethamia puo vor, Jisu ketso di puoe puo die kelakeshüko süu sü ngulie di. Kepenuopfü khriekecü, u melou pete, u kekuo pete, u nou pete, u keba pete pie, puo rüsuokecü, puo khriekecü sü pu bate. Puoca, puoe mha pete ki rei, kezhatho, kemeyietho, puoe mecotho a kelhou nu. Puo rübei rüsuoliekeshü sü puo rübei zo. Süla a kelhou a chükecü pete puo la chütuo, puoe mha pete ki zha ikecü kekhrie sü pu bate. Paul-e Filippiko ki pukecü kekhrie sü bu kramia-mialiecie. Kekreilamonyü, haidi Kepenuopfü khriekecüe, kemiatho si vüliekeba zasi we, puoe süsü pu ba. Uko Kepenuopfü khriekecü mu puo themia khriekecü sü, u kehou diebo nu rei bakecü, nieko süsü le batuo. To be a church that loves God and loves his people, loves his word also. Derei to love God and to love his people. Uko mhicie, kehou mhicie nu rei süsü ba, sü pu ba. Kekhrie, süla Kepenuopfü khriekecü, mu huoniehuo khriekecü sünu memia morosuokecü. Memiakecü, hauha memia zhü morosuokecü, va puo chüwa di khawakecü mo di, haue memia zhü morosuokecü süsü we. Sü kemiatho si kerie puo ngukelie sü we. Kenieu kikecü puo ga, abounding in knowledge and depth of insight. Verse 9 nu ngu lalie, mhasi mu mha pete lekho kekreikelie. Mhasi, knowledge, mu mha pete lekho kekreikelie, depth of insight, discernment, pu bate. Sü kramia-mia kezhü, sü kramia-mia kezhü, kemiatho si vükeba zasi we. Paul-e Filippiko ki pukecü hauha, uko Kepenuopfü khriekecü, mu huoniehuo khriekecü süsü nunu mhasi mu mha lekho kekreikelie süsü kramia-mialieketuo nunu ki pute. Hanie kekhiete. Kepenuopfü khrie mu themia khrie, puo themia khriekelie nunu we knowledge, Kepenuopfü sikecü. Kepenuopfü sikecü süha, mhasi sü rei kramialie. Kelhou nu mhasi rei memialie kramialie. Mu discernment, depth of insight, tsüvi, tsüvi mo, puotou mu puotou kemo sikho kekreikelie. Kepenuopfü sikelie, Kepenuopfü khriekelie, mu puo themia khriekecü nunu sütsatie rei memia parliekecü, puo result liro sünie le kekhie sa mo, we rei le kekhie saya mo. Derei sünie kekhie ba. Mu kemiatho si bu vülietuo liro, mhasi, knowledge. Kepenuopfü sikecü tsa. Kelhou nu mhasi shierei, sütsatie rei vi memialie. Mu kevi kesuo si kekreikelie, sütsatie rei vi memialiekecü. Hanie ha kekhiekecü. These two are directly proportional. Süsü leshü phi. Süla, phu kekhepie mha, puoca kekrei puo nunu leshütuo liro, if there is lack of knowledge and discernment in my life, it is a sure sign that there is no growth in love for God and for his people. Sü pu ba Paul-e. A mhasi, mu mha pete sikho kekreikelie süsü a kelhou nu tsa, ngu petsa bata liro, a Kepenuopfü khrie mu puo themia khriekecü nu thachü bate. Sü pu bate. N kelhou nu knowledge and depth of insight, discernment, sü kimhie ba ga? Sü kra ba mo, sü tsaya ga? Thie sü ketso shü vi. No sünunu Kepenuopfü khrie ba mo mo shi, puo themia khrie ba mo mo shi, no sü si pevi salie vite. Ca kekreiu, kemiatho si seu, kikecü puo verse 10 nu, approve what is excellent, isi die. Understand what really matters, version kro puo nu liro. Mha kevitho-u si tuokelie, what is excellent. Kevitho-u, mha kevitho-u si tuokelie. Kelhou nu sü se morosuo mo me? Hauha kevitho, hauha puotoutho, A kevitho-u chütuo, a puotou thokecüu chütuo a kelhou nu. Themia mia krau mhodzü ki kevitho molie vi, derei Kepenuopfü mhodzü hau puotou tou, hau kevitho, hau kevitho-u si tuo di lhoukelie. Kemiatho si, haikecü puorei sa we, uko süu sü ngulie we. Kepelemia u kelhou nu excellence, süu sü thapie kieshü morosuokecü. Kekreiko ki rei vi rükrükecü, mia kekreimia ki rei vi rükrükecü, sikecü kelhou sü morokesuo, uko kekieu, uko thau ro, süu te, kiüdi ga, miatho, Kepenuopfü mhodzü miatholieketamia kecü la. Süu ruopfü kitsa nie rübei zo mo di, ler kelhou nu rei thapie kiekecü se lhoukecüu nu rei sa pukeba la. Mu süu kimhie di, kimhiekecü puo nu ga. Excellence süu thapie kiekecü. Zhorüli nu, morally, vi mu suo, ikecü kelhou nu sikecü kenie baya. Mhapuo puotou, mhapuo puotou mokecü baya. Süu nu shierei, süu nu rei vi rükrükelie, sikho kekreikelie nu. Ethically, u bu excellence nu lhou nu kecü süu sürei pu be. Kelhouzho nu, no kikecü zho puo medziya ga, kethou silie di kethou nu lhoukecü, puotoukecüu si di puotoukecüu nu lhoukecü, süu nu rei mia ki rükrü morosuokecü thau te. Pukeshü kemhie, zhorüli, mu kelhou nu. Chükecü u mhatho mhachü nu shierei, süu rükrükecü thau nu, ba, thau nu lhoushü morosuote. Kepelemia, Khristamia keta la. Derei kelhou nu, vi rükrükecü, excellence u mo di, mediocrity, süu ha ngu kraketa, sikecü ngutayate. Mu kepelemia mia ki rei mediocreko kecü kelhou, lhou bayakecü. U zhorüli rei mia ki rei mediocre, mia ki rei thachükecü nu lhou baketa süu sü ngutaya. Süu zhapu kevi mota zo. No kimhie di pukeshü hako nu, no kimhie di rükrükecü, mia ki vi rükrükecü nu lhou ba ga. Kimhie di lhou ba ga. N zhorüli nu, n kelhou nu, kimhie di lhoushü ba ga. Mu süu kiüdi meyieta ga kekreilamonyü no Khrista kepelemia puo keta la. Mu Kepenuopfü n pie kemiathomia puo kecü, sikecü thau nu süshüwaketa la süu sü meyiete. Huomia, a mia ki krei morosuo me, mia ki rükrü morosuo me, mia kechüu chü baliro sü tsi zo mu ga, idi ketso balie vi. U, no rükrü morosuote. Kekreilamonyü Kepenuopfü süu sü si n kelhou nunu merü baketa la. Because he expects fruit of righteousness from your life and my life. To proclaim his righteousness. Sidieu kikecü puo ga. To be pure and blameless. Mesa mu pejolie kelho chükelie kelhou. Mesa mu pejolie kelhomia chükelie. To be pure and blameless. Kemiatho si hauha, za sekecü puo te, meyie sekecü puo te, mu mesi dekecü puorei, rhei nu rei lelie vi nhie. Ketholeshü kikecü puo pu ga, nieko mesalie, a mesakecü la, isi die Pitor kerieu nu. Be holy, because I am holy. Ukepenuopfü sidi pu die, rükriethor zo. That is why it is huge. To be blameless, to be pure and blameless is a huge thing. Kiüdi ga, Kepenuopfü mesakecü kemhie, we rei mesa morokesuo süu sü pu bakecü la. Filipi 2:14-16 nu haikecü ngulie. Panya para mu kemeta mo di, mha kehoupuorei chücie siliro, nie kijü hanu kerüzhü tsiu mesa kemoko donu, mesa mu pejolie kelhomia chü di, Ukepenuopfü nuonuo chü zo teigei khrüthemvü mhie zielietuo. Nieko kerhei dieu theze tsa se bakelie geinu Khrista zha hie, a bu a neilietuo, a kemiatho puo la ta kehuo mo, a kemiatho puo la ta kehuo mo, derei puoca kejü puo nu mhachü kemezhie tuo mocü la. idi pute. In this crooked and depraved generation. U bu miatholieketuo, u bu mesalieketuo, u bu kejo kejü kemhie kelhou lhoulieketuo. Süsü pu die, u bu sikecü kelhou nu lhoulie nu kecü. Mu sü sidi lhouliekevi puo ba, kimhie di ga, Kepenuopfü dieu chü zekecü nu. Kepenuopfü dieu chü zekecü nunu rübei mesa mu pejoliekelho kelhou süsü lhouliekevi zo. Kekreilamonyü Kepenuopfü dieu we vi. Kepenuopfü dieu we ketho. Kepenuopfü dieu we mezhü. Kepenuopfü dieu we mesakecü la. Davide tsali 111:1 nu rei hakemhie kecü pu. U cha nu pejoliekelhomia theja kepfütho. Jihova zho nu tuoyakezhako. Jihova zho nu tuoyakezhakoe pejoliekelho kelhou lhoulie mu sü. Oh, it's huge. To be pure and be blameless is huge. Derei Ukepenuopfü chau nu tuolieketa, Ukepenuopfü dieu chü zekecümia chülieta liro, mesa mu pejoliekelho kelhou sünu tuolieteya. Blessed are they whose ways are blameless, who walk in according to the law of the Lord. Teisonhie mia u kelhou scrutinize shü bate. Mu no kepelemia puo keta la, no Christianmia puo kecü la, kekreimia, n zanuomia, n mhatho chü nu, n ze mhachükecümia, n kelhou rie baya die. Puotei pete nu, our lives are being scrutinized and examined. Mu sikeba nu kimhie di lhoushü morosuo ga. We need to be blameless and pure. To be blameless and pure is to be genuine to those who would examine us. Ketho se di lhoutuokeshü nu, ketho si di, Kepenuopfü zho si di, se di lhoutuokeshü nu, mia u pejolie kenjükecü kelhou süsü lhoulie shie. Sü mengu phre mo me. Chükhriekecü, theja kepfü kelhou, chükhriekecü kelhou süsü lhounyü phre mo me. Mesa puotou, Kepenuopfü mhodzü rei puotou, themia mhodzü rei puotou kecü kelhou lhounyü phre baya mo me. Kepenuopfü zho medzikelie, Kepenuopfü dieu nu lhoukelie we. Sü kichie puo, u bu u kemiatho si vükecü kichie puo, u bu sü lhou shi ga, Filipi nu ngukelie, Jisu la vor kemochie, isi die. Jisu la vor kemochie, we kijü hau ze kekhoshü kemochie. Themia u tei vota liro, Ukepenuo teicieu, mu u se teisozhau, süsü se par kepekieshüya. 1980 nunu 2023. 1975 to 2018, whatever. Uko sidi themia u tei vota liro, teicie sü rhieshüyate. Kemiatho si lhoukecü, proclaiming his righteousness by proclaiming, by teaching and proclaiming, and by demonstrating and living is the life between those two years. Dash ibo bayate. Penuokelie teisozhau, teicieu, dash, siaketa teisozhau mu teicieu. Mu kepele kelhou we dash yo nu, lhoukecü teiu te. Kelhou süu nu Kepenuopfü u bu, dash kelhou teiu nu u bu, kemiatho si vükecü kelhou, vükelie kelhou, süsü se lhoukelie. U kinu, n kinu, a kinu Kepenuopfü süsü merüya we. Kepenuopfü teisozha kide puo pie n tsü di n bu kijü hau nu lhoutuo be shi. No teisozha süko sü baluokecü teisozha süko nu n si vükeliemia. Kemiatho si vükecü. Mu vükelie sünunu Kepenuopfü kemiatho pu siakecü. Sikecü kepelemia puo chü di Kepenuopfü bu zayie chülie thienyü. Niepuu bu japie, puo die kezakeshüko mu gei süsükelie chülie. Amen.